Хоту улуустарга медицина таһыма намыһах диэн тылы билигин даҕаны истэбит. Онтон ханаан көрүөҕүҥ хэттуоннус аҕуһунус хэттуон аҕуһун сыланнара түгэрэрэх кырыыһытар сирдэргэ медицина көмөтө хайдах эбитэ буолуой? Ону ааһан анал идэлээх быраас итиэннэ эмп-том тиийбэтэ биллэн турар эмиэ үгүс уустуктары үөскэтэрэ буолуо. Саха народу суруйааччыта Василий Егорович Васильев Харысхал суруйбут «Умереть или победить» диэн пьесатыгар ойууланар сыана ол кэми арыйан көрдөрөр. Ааптар айымньытыгар ааспыт үйэ отутус сылларыгар репрессия үгэннээн турдаҕына, Ленинград куораттан дьоно күрэтэн ыыппыт биэлсэр кыыстара Саха сиригэр кэлэн Өлөөн улууһун Дьэлиҥдэтигэр тиийэн олохтоох эбэҥкилэри брюшной тиф ыарыытыттан быыһаабыт амара ханааланыы хорсун быһыыта кэпсэнэр. Суруйааччы тыыннааҕар эти пьесаҕа олоҕуран аны киинэ устан саҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн билигин бүгүҥҥү темаҕа сыһыаран бу киинэни билиһиннэрии видеотын көрдөрөн ааһабыт. Здравствуйте. Откуда будешь? Я с Ленинграда. А, скажите, а до деревни Шеленда далеко еще? Это и есть Да, Зеленда, Зеленда, тут. Я буду ждать от тебя письма. Хорошо, мамочка, я тебе обязательно напишу. В первое время, как только приехала, аборигены, завидя меня, как черт от лада напускались бега. Оказывается, оленеводы ассоциируют светловолосую голубоглазую женщину со страшной болезнью. Ну и как теперь их переубедить, что я приехала лечить? Зараженных будет больше. Нам надо остановить эпидемию, предупредить всех, объявить карантин, выявить больных и дать им вакцину. У меня есть лекарства, я могу помочь. Дьүһүнүҥ атын эрээри, сүрэҕиҥ тэбэрэ бэйэниҥ курдук. Тундра хорсун Лидия, эрэ дьоно эбит. он говорит тебе, что ты очень смелый. Хотя ты другой человек, твое сердце бьется, как у нас. Тундра любит смелых. Белый ангел тундры. Баһылык Харысхал суруйуутунан Тундра үрүҥ аанньала диэн киинэ бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ бары киинэ театрдарыгар көстө турар. Бу киинэ туһунан бүгүн биһиги үгүһү кэпсэтиэхпит, ана атастаһыахпыт. Василий Егорович Саха сириттэн төрүттээх эмиграннар омук дойдуларыгар эрэй-муҥ олохторун чинчийэн, кинилэр үтүө ааттарын тилиннэрэн, дьонноругар-сэргэлэригэр тиэрдээри, этиллибэтэх кырдьыктары тустарынан кэпсээри, элбэх чинчийэр үлэни ыытан, Финляндия, Кытай, Япония, Австралия, Америка холбоһуктаах штаттарыгар уонна да атын дойдуларга куораттарга, музейдарга, архыыптарга сылдьан, дөкүмүннэрин хасыһан элбэх сыралаах үлэни ыыппыта. Тус бэйэтин дьыалатын курдук норуотун өйүн-санаатын байытар, кэҥэтэр туһугар сыратын биэрэн туран үлэлэспитэ. Саха народнай суруйааччыта СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, прозаик, документалист, суруйааччы, драматург, суруналыыс, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын духовнас академиятын академига, АЛРОСУ улахан литературнай, Саха Республикатын бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев фондатын бириэмийэлэрин лауреата, Амма, Хаҥалас улуустарын бочуоттаах киһитэ, Нам улууһугар кылаатын иһин бочуот бэлиэтин хаһаайына Василий Егорович Васильев-Харысхал олоҕун, айар үлэтин туһунан уонна кини суруйуутунан саҥа тахсан эрэр Туундра үрүҥ аанньала диэн киинэ туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, ана атастыһыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит быһа эпиргэ үлэлиибит. Төрдөн 2 тутаҕас тоҕуһун сэтте, уоннаҕыс тоҕус уон төрт, икки 79, үрбэкки 62 диэн нөмергэ эһиги бүгүҥҥү биһиги тиэмэбитигэр ханааларгытын, этиилэргитин күүтэбит. Эпирбитин саҕалыыбыт, үтүө кэһэни баҕарабыт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Баһылай Егоровы кытта араас кэмҥэ алтыспыт кини доҕотторо, үөлэннээхтэрэ, аймахтара бүгүн студиябытыгар түмүстүлэр. Кинилэр биир-биир билиһиннэрэбин. Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕо Степан Ефремович Сипсеп. Өлүөнэтээҕи холбоһуктаах пароходство публичнай акционерное общество директорын эпсэбиэтин председателя Афанасий Симонович Владимиров. История билимин кандидата, Саха Республикатын гуманитарный чинчий уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар проблемаларын чинчийэр институтун старшай научнай үлэһитэ Пантелеймон Пантелеймонович Петров. Саха народнай артыыһа Анатолий Павлович Николаев. Киинэ режиссерэ, Саха Республикатын искусствота үтүөлээх деятелэ, Былытын Ойуунускай аатынан художественнай бириэмэ лауреата, Россия бочуоттаах кинематографиһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Никита Иннокентьевич Аржаков. Киинэ режиссера, Саха Республикатын Духовнас Академиятын член-корреспондент Александр Владимирович Лукин. Баһылай Харысхал бииргэ төрөөбүт быраата, Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернатын физкультура учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна физическэй култуураҕа туйгуна Егор Егорович Васильев. Дьокуускай куорат Айыы кыһата национальнай гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччитэ Александр Докторов. Үтүө буоллун. Бүгүн оттон бу Туундар үрүҥ аанньала диэн киинэҕэ киириэх иннигэр биллэн турар пьесаны суруйбут Баһылай Егорович Васильев Харысхал туһунан ахтан ханаан аһаҕыҥ диэн этиилээхпин. Биллэн турартан эһиги хас биирдиибэҕит кинини кытта араас кэмҥэ алтыспыт, үлэлээн, доҕордоһон ааспыт дьон буолар буллаххыт. Онон кинини кытта бу алтыһыыгытын, билсиһиигитин, үтүө аналаргытын кэпсээн онтон дьэ кэпсиэн халыах. 1989 сыллаахха сайын кэргэммин кытта киһи чэйбитин чэйдии олордохпуна эмискэ аамыт алын түстэ. Уонна ман баҕан көстүүмнээх, сомбреро бэргэһэлээх, дипломат тутурдаах, хап-хара чыкылаах киһи киирэн кэллэ. Ыаллар дорооболорун талдан бүрэ уолам эн дуо диир. Э мин диибин. Дьэ мин Баһылай Харысхал диэммин. Бу ити Николай Алексеевич Лугунов ыйан ыытта. Дьэ бу таллан бүрэ туһунан сэһэргэһэ кэллим диэн. Иннигэн кэллэ киирди. Онтон олох түүн хойуккылы кэпсэттибит. Онно мин соһуйбутум буоллаҕына, мин аҕам туһунан билбэт түгэннэрбин кини билэр эбит. Наһаа интэриэһинэй кэпсээтэ. Аҕам суруйааччы кытта хайдах алтыспытын, хайдах сылдьыбытын. Инньэ гынаммыт бу баччааҥы ылы онтун ол билсэн доҕордоон кэллэхпит дии. Бу гынан баран саамай ыкса доҕордоспуппут бу кэнники киинэ уоллутугар. Онно эпикалы күн аайы биир туохха гостиницаҕа биир хоско сытаммыт, күн аайы алтыһаммыт, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн-убаһан бу киинэбитин уолбуппут. Иван Оттон долгуйдум. Бастатан туран диэтэххэ, маннык биһиги биһи бары бу бииргэ үлэлэспит, алтыспыт дьоннор мустан олорбуттар. Онно махтанабын эһиэхэ, НВК-ларга. Баһылай Егорович кинини билбэт киһи аҕыйах буолуо. Мин эмиэ оттон урут даҕаны кини айымньыларын ааҕан кэллэҕим дии. Кини мин харахпар холобура депутаттыы ыҥырыттаҕына общественный деятель быһыытынан хара кожаный пиджактаах, хара водолазкалаах, тохтолох мин эппитим курдук диэн иһиллэр. Оннук харахпар хатана иһиллэр. Ол гынан баран учугас маннык кини миэхэ аҕа табаарыс буолбутун 2007 сыллаахтан алтыстыбыт. 2007 сыллаахха баһылыгынан талыллыбытым Хаҥалас улууһугар. Онно биһиги биир дойдулаахпыт Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит ыйытан турардаах. Дьэ бу Афанасий баһылыктыы кэллин. Туох ханалааххын, тугу оҥороҕун, тугу хайдах үлэҕин хайдах ыытаҕын диэн. Аны мин туох диэхпин это дьэ манна школа тутуохпут, манна суол оҥоруохпут, манан дьиэлэри оҥоруохпут, манан газ тардыахпыт. Бээ тохтоо эрэ бу тугуй завхозтуу кэллин дуо диэн. Оттон бу дьон ирдиир, дьон ону олох туруорсар диибит. Ону ити эн күннээҕи үлэн, күн аайы ини үлэлиэхтээххин. Ол гынан баран дьон өйүн-санаатын байытарга, билии-көрүү өттүгэр, духовность өттүгэр бөҕөргөтөргө баһылык үлэлиэхтээх. Ол эн биир сүрүн миссиян диэн этэн турардаах. Дьэ онно ол мунчааран оттон толкуйдаан өр баҕатык курдук этим гынан баран Харысхал айымньытын ити Саха театрыгар хайаан да эргиллиэм диэни көрөн олороммун хайдах курдук дьон тыһына ытыс тыһынан доҕуһулатан хайдах ону ылынан долгуйан көрбүттэригэр бу баар эбит диэн тохтоотум биир суол дьону кытары алтыһан кэпсэтэр бу Саха театра диэн. Ол иһин Харысхаллыын ол кэнниттэн алтыһаммыт киниэхэ эппитим, давай биһиэхэ Хаҥаласка таххаҥҥын бу дьиэ кэргэн Ксенофонтовтар дьылҕаларын пьеса суруйаҥҥын Саха театрга спектакль туруоруохха диэн этиилээхпин. Ону үчүгэй сөбүлэһэн биһиги үс сыл тухары дьэ нэһилиэги нэһилиэгинэн дойдубутун араас да дойдуларга таххан үлэлэһэн кэллибит. Ону бу Анатолий Павлович оччотооҕу директор, үчүгэй баайтык артистара ылынан Андрей Исаевич режиссер буолан Көмүөл диэн спектакль таххыбыт. Билигин туох да хайдах наар тахха турар. Аншлаг постоянно. Ити бастакы туохпут маннык творческай бөлөхпүт диэн этиэхпин бар. Ол кэнниттэн учуутал диэн спектакль оҥорбуппут. Михаил Андреевич Алексеев туһунан. Бу учуутал идэтин үрдэтэргэ, кинилэргэ хайдах курдук бу биһи киһилээх этибитий диэн этэргэ, ону ону холобур оҥостоммут учууталлыахпытын наада диэн курдук. Онда ити бүтэһигэр буолла ити туох страсти по ямщику. Мин дьаам аҥардаахпын, онно ол эппитим, эһиги бу спектакль оҥороот оҥороот, дьаам тустарынан спектакльга суох диэн. Оннук этэ. Дмитрий Павлович, театр туһунан. Биһиги Баһылайдын 75 сыллаахта өлүөр дылы буоллаҕа дии. Чэ, ол бииргэ эрэ төрөөбүт буруйдаах буолуохпут бука наар убай быраак курдук сылдьар этибит. Чэ, ити ким Наумов Дмитрий Федосеевич наһаа үчүгэй туох быһаарыы биэрбитэ букатын кэлбикийит. Билигин үчүгэйдик бу ааспытын көрдөххө, Никита, ити толкуйдаан көрдөххө, бу Баһылай курдук бу биһиги саха дьонун историятыгар тохтаҕын олох муҥура уһуох кылаата киллэрбит киһи ахсааннаах да буолуон сөп, суох да буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги сибигинэйэн кэпсэтэр дьоннорбутун хайда эрэ кинилэри иккистэн төрөппүт киһигини. Биһиги театрбытыгар тоҕус испиктээкилэ турбута. Нуучча театрыгар ити биир «Страсти по ямщику» уонна бу киинэтинэн туга «Победить или умереть» кимиэхэ туруорбута Дьөрүнгириигэ. Тохтааны киһи сөҕөр материала бар билин Баһылай архивыгар. Ол материал киһи баҕарар диэн ол материал это архив хайдах эрэ билигин бу биһиги аҕыйах ахсааннаах омук тугар сүрэҕэр быарыгар өйүгэр санаатыгар киирэр гына оҥоһуллан таххар эбитэ буоллар Баһылай өссө күүстээх буолуо этэ. Мин аабыр оннук. Онтон ол Баһылай үлэтэ диэн олох муҥура оһоҕо. Кини ол тугунан эрэ муҥурдамматаҕа. Киинэҕэ киинэҕэ холунан көрбүтэ, бастакы киинэтин Никита устубута, сүтэр сүбү сүрэхтэр. Ол киинэ кэмигэр Дыгын Дархан киинэ туһунан улахан кэпсэтии буолбута. Онтон бу бу киинэтэ. Билигин биһиги кылгас тохтолго барыахпыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Сәбит Баһылай Харысхал суруйуутунан Туундар үрүҥ аанньала диэн киинэ туһунан биһи бүгүҥҥү бириибитигэр кэпсэтэбит. Оттон бу киинэҕэ киириэх иннигэр Баһылай Гуровы кытта араас кэмҥэ алтыспыт, тэҥҥэ үлэлээн ааспыт доҕотторо, аймахтара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыылар. Онон бастакы түһүмэххэ бу Баһылай Гуровы кытта бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт ханнык кэмҥэ онуттан хаамай сүрүнэ диэн өйдөөн хаалбыт үтүө өрүттэрин, түгэннэрин туһунан кэпсииллэр, ырдаталлар. Ол кэнниттэн биһиэттэн бу киинэ туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Патым Анатольевич. Мин 1970 сылларга Саха государственнай университетыгар үөрэнэр этим. Оно Вася, оҕону Вася буолла. Кини саха халаатыгар үөрэнэрэ, уонна биһиттэн икки курс үрдүк этэ. Кини курса олус таһыччы курс. Ити курстан үс норуот суруйааччыта, хас даҕаны наука доктора, кандидата, үтүөлээх учууталлар тахсыбыттар. Ити бар. Оннук. Оннуттан кини үөрэҕин бүтэрээт, чэ аҕыйах сыл, чэ 1976 сылга Кыым хаһыакка корреспонденция кэлбитэ. Уонна бу туохха куоракка заалакка олорбута. Онон мин эмиэ заалакка олорор буолуом мэлдьи оһоҕону көрсөр этим. Онтон эмиэ университекка үөрэммит кэлэ бара кэпсэтэр этибит үчүгэйдик. Кини онно дьэ Саха сирин оройуоннарын, нэһилиэктэрин, билиилээх дьоннорун, үлэһиттэрин барытын көрсөн, кэпсэтэн, ипсэтэн, дьэ хаһыакка таһааран, суруйан, суруналыыс бэрдэ этэ. Кини олох аккаастаабат. Барыта ханна ыыттылар баран иһэр. Оннук. Ол иһин буоллаҕына суруналыыстар Кыым хаһыатын коллективигэр эмиэ туох да сүрдээҕин сөбүлүүллэр этэ, убаастыыллар этэ, төһө да эдэрин иһин. Онтон кэнники биһиги мин кинини учуонай чинчийээччи быһыытынан кэпсиэхпин. Бу буолар буоллаҕына туох Дьэ кини ол суруйааччы, драматург, киинэ, сценарий суруйуута ону маны кэпсиэхтэр төһө баара. Мин буоллаҕына тоҕо кинини бу чинчийээччи быһыытынан сыаналыыбыный? Кини бу кырыныыстан нөҥүө түһэн хаалбыт биһиги чулуу дьоннорбутун олор суолларын-иистэрин дьэ бу булан дойдуларыгар, дьонноругар аҕалан көрдөрөр. Ол суолу тутуһуннарар. Төнүннэрэр. Төнүннэрэр. Аан бастаан кини 1979 сыллаахха Кэриэйэҕэ, Хотугу Кэриэйэҕэ такаайдыбыт. Дьэ онтон ыла дьэ бу Кытайы Кытайынан, Финляндиянан, хаста да Американнан, бу бүтэһигин Австралиянан сылдьан кэлбитэ. Ол тухары барыта үлэ. Ол тухары бэйэтэ үбэ да суох буоллар, хиибигэр биэс эрэ доллардаах ырыттар даҕаны эптэ. Ол туохха архыыптарга, библиотекаларга үлэлээн таххар этэ. Дьэ оннук таһыччы туох үлэһит киһи этэ. Аны булара талара эптэ. Бу архыыпка тиийдиҥ эптэ. Эн наадалаах докумуоҥҥун булбакка хас эмэ ылы быһа муҥнаныаххын. Оттон кини тиийдэ бул, дьэ булан ылар. Аһыллан. Аха. Киниэхэ аһыллар. Онон дьэ бааттаах киһи этэ. Кини ити чааһыгар. Онон биһиги институппутар үлэлээбитэ. Икки сыл курдук. Уонна бу политическай эмиграция, Саха политическай эмиграциятын бастакы суруйуутун суруйан хаалларбыта баар биһиэхэ билигин архыыппытыгар баар. Том Мүччүргэннээх ырыалартан кэпсиир буоллахха мин кинини биирдэ Аляска штатын Джуна куоратын библиотекатыгар үлэлии сылдьан гостиницабытыгар баарлаан аһатан турабын. Онтум табыллыбатаҕа. Хайдах диэ? Дьэ, паана дьуһуурустубалаар хассыарда диэтэ. Ээ, сөп диэм. Ойон тураммын мин дьэ ас астаан бардым. Киһим буоллаҕына үгэһинэн пробежкаҕа сүүрэ барда. Хайааттар тымныы уунан иһин арыйын. Киирбитин кэннэ дьэ суунан тараан остуолга олорутуон дьэ мин остуолбут таттым. Киниэхэ өлгөм оҕостук ас кутан биэрдим. Киһим ылла, лосканнан ламаайаҕар укта даҕаны хэптэ, хараатыйара барда, сырайа хаанньара барда. Хада бу сукуйдун. Тиийэн онно туохха уньанаска хиллээн аста. Туох булла диэн мин бэйэм уламмын маннык баан ылан доо дьэ дьаабы амтан. Тугу буһарбыккын? Туох буһалаан диэн. Дьэ онтон Тугун таппатаххын. Дьэ бу тугу буһарбыппытый диэн ону дьэ туохтаатыбыт, илиэстиэлээтибит. Били мас арыыта диэн хэптэ. Маҕаһыынтан мин убаҕас мыыланы ылбыппыт. Уонна ол убаҕас мыыланы кутаммын астааммын киһибин күндүлүүбүн. Оннук хаста да кэккэ мүччүргэннэ харыларга түс умнуллубаттык ону дьэ күлэ-күлэ кэпсиир буолара дьэ. Олох табаарыһым барахсан да онно үөрбүт аҕай өссө. Дебет мактап Петрович. Биһиэхэ оттон бүгүн Баһылай Харысхал биир брата Егор Егорович бар. Егор Егорович үтүө кэһинэ сөдөгөл. Үтүө кэһинэ. Үтүө кэһинэ. Оҕо хаасыгын туһунан. Ийэттэн дьиэ кэриҥэ биэс оҕо этибит. Онтон эдьиийбит Мария Егоровна билигин Чурапчыга Дириҥ бэйэлигэр олорор. Уонна кырабыт Александра Егоровна Терентьева диэн Аммаҕа олорор. Биэт уол кыра эрдэхпититтэн Варяттан бииргэ төрөөбүт буоламмыт саамайыттан аҕабыт Егор Михайлович холкуостаах үлэһит этэ. Кини уоллаана ветеринэрдээн диэн, биригэдьиирдээн диэн, кэнники сылгыһыттаан ыннан үлэлээбитэ. Ол туох-туор үлэлиир кини ытыа киһитин наар холотуһуох киэһэ дьиэтигэр күнүһүн иһин наар үлэтиэ сылдьар буоллааччы. Онтон ол киэһэттин кэллэн тин хололоох кэмигэр киэһэ аһылык кэнниттэн бары маннык кэтэһэбит оҕолор оннук күнүн. Оннук кэллээн уруккута бу лампа уотунан, чимэчи уотунан, онно олорон маннык хакылы остуоллаахпыт улахан, онно баһыгар олорор, аһаан бүтэн баран киэһэ утуйукпут иннинэ. Уонна дьэ кини кинигэ ааҕар, барыбытыгар. Аны ол эдьиийдэрим убайым улахаттар буолар биһиэттэр оскуола оҕолоро кинилэр да улахан кылаас оҕолоро. Онно бары ырыттыы үчүгэйдик истэр эбит. Ити сүрэх тэбэрин тухары диэн романы мин онно кыра кылаас буллан. Онно туохтан өйдөөммүн кини буоллаҕына аҕабыт көннөрү бэйэм аахтаппын үчүгэйдик өйдөөбөппүн курдук кини ынырык үчүгэйдик маннык артыыстаан ааҕар эпти. Ол иһин киһи ынырыктык бэринэн бу туу ынырыктык өйдөөн хаалар. Оннук барыбыт оннук ааҕарга үөрэтэр этэ. Оттон бары ону ол иһин ити оҕолор биһи бары кинигэни өйдөөн сөбүлүүбүн ааҕабыт. Онтон ийэбит буоллаҕына уол биэс оҕону основном кини дьиэ хаһаайката буолан аттынааҕы ол поварнаан иин үлэлээн дьиэтин основнойун кини көрөр. Уоннаттан оҕо иититин основной кини көрөр, уонна бара кэлэ син биир иитиһэр буолла дии. Онно ийэбит буолла туол аҕабыт эрдэ өлбүтүн кэнниттэн бу биһини өссө оскуола үөрэнэр оҕолору кытта туохтар хаалла дии. Оҕото ийэ. Ол гынан ол онно да туохтаабакка ынырык элбэх ыалдьыттардаах этибит. Аҕабыт төрбүт кэнниттэн. Уонна ол биһи оҕолору барытын ол ийэбит тоҕото ийэбит барыбытын үөрэхтээн дьон оҥортоото. Атахха туруортаата. Атахпытын туруортаата. Аты үөрэххэ барабытыр ола барытын дьаныһан туран ола барын диэн күөйүү курдук быраабылай хайыыр. Антон бу Балай Егорович буолата убайым оҕо эрдэттэн кинигэни ынырыкта ааҕар. Аны оччолорго бу электричество вот иин хуох лампанаан, чүмэчинээн, ол эмулла ийэбит наар мөҕөр этэ. Бу хараххын буортулаары эн кинини тоҕон хаалбааҕаан диэн. Киэһэ эрдэ туй иннэ. Аны ол лампа уота вот аны лампа иин хуох буолааны киһи ыйдаҥалаах күҥҥэ түннүгүнэн ый уотугар ааҕар. Конечно, хараҕа конечно буортулаах буоллаа дии. Онтон дьэ оннук курдук улаатан ити үөрэҕин бүтэрэн туохтаан баран аны суруйуута бу аамастан дьэ суруйуута бу Амма хаасата диэн пьеса бу артыыстар бартан таһааран дэриэбинэтин дьонун үөрдэ көтүтэ уонна хаатахха ол туох дэриэбинэ аттына дэриэбинэ бээндики туһунан уһуллан ону олохтоох дьоннор бары астынан көрөн үөрүү көтүбэ буолбут аамастан суруйуутаттан киһи дии суруйуута Амма хаасата диэн Анатолий Павлович главный роль. Оннук туохтаабыт онтон дьэ бу суруйууттан киирэн аны туран миэхэ биһиэхэ оттон аймахтарыгар илиибитигэр дуохпутугар бэйэтин суруйарын туһунан олох кэпсээбэт. Уонна онно этэр этэ те ону маны ыйыталар чологуттан син органнар баалар буоллаа дии. Ол бу боппуруос иһиттэн мин тутфунан ыйытар бу тугу суруйарбын ыйытабакка мин эһиэхэ кэпсээбэппин оттон кырдьыгынан этин иһи тугу да билбэппит диэчи. Оннук тохтуун, аны туран мин оны сылдьамын ме те арааны дьоннор дьылхалар ити хуруйар ди, элбээ хуруйда. Пьесатыгар дааны, тугар дааны, оны этэр буолан. Эн бу оттон хуруйар буолан биирдем биир үчүгэй энси билэттээ бу өбүгэлэрбит сустарынан тугу эмис туруйуоххун диэн маннык хуруйан хаалар биир үчүгэй билбэт бартын билэр. Аны ол этэр э хуох инньэ диэмэ диир. Миэхэ атын өбүгэлэрбит түүлүөр киирбиттэр буолаах биир туспутунан хуруйума диир. Ол диэн буолан ити это конечно прототиптары иһин онон манан иһин киһи өйдүүр хаалбыты бааллар. Тарина. Так ол олох битээһэлэр битээбээлэр битин тустарынан суох. Ана дьиҥин кини барытын дээттиир барытын билэр. Аны туран биирдэ дьон табаарыстары кэпсиирин истибитим. Аны кэпсиитэ Соловкига бара сылдьан архивтарын кэрийэр иннертан туохтаан хайыр була. Ол ытыттахпына Түүлбэр наа киирэллэр этэ диир. Араанай таҥастаах, били хахалар, эрэйдээхтэр бэйэлэрин дьылҕаларын суруйтараары гыналлар быһыылаах диир. Аны ол хас киин сорох киһи били уруккунан хаҥараллар быһыылаах сорохторун өйдөөппүн, аны оттон иһиридэриттэн хорохторун кытта көрдөһөллөр диир. Аны ол хайаан бармын, хас да күн аанньа түбэккэбин ыксааммын хонууга таххаммын уот оттон туохтан айыылартан көрдөспүтүм, онтон ыла дьэ көстүбэт буолбуттар дии. Аны туран кини үрдэ элбэх табаарыстардаах, даа дети Москваттан биир кэмҥэ олордохпутуна Еременко диэн суруйааччы Москваттан хаста суруйааччы буолан кэлбиттэрэ. Ону ол биһиэхэ как раз мин Амма оҥостон олорор этим. Онно кэлэн дьоннор дьэ ол онно олох олото суох. Араан дьэ ол бу кини тэрээһинэ онно манна дьи хонууга барааһына балыктааһына ини онно сүүрэ көтө сылдьар онно сүтэн хаалла дьонноро дьэ кэтэһэллэр ый уонна дьэ кэллээ үөрүү да үөрүү буоллар оо олох биир туоннушкабыт кэллэ диэннэр ынырыктык хайыыллар эп астынан онно көрөмө о дьыбы ой наһаа даҕаны сөбүлүүллэр эбит диэн онно өйдөбү хаалбыта эптэ аны туран те дьоннортон да истэбин хайырыы буоллаан те Бу киниэттэн биир иһигэр дьиэ элбэх иһигэр тобук тэринэн бу хака иһэрин барытын кэлбит буолуохтаах. Онно өрүстээн Ким да кэпсээбит этэ. Айаннаан иһэн маннык туора туона канныр били оройуоҥҥа сентен биллэр дьоннор номоххо киирбит дьоннор бааллар буолла. Ол аны буоллана олох олохтоох киһи кэстээбитинэн өстөл бөҕө кэпсээн. Ол дьоннор олох тылларыттан матаран истини тылларыттан матаран кэбистини. Көннөрөр. Аны аны онну көннөрөр кэпсээн бата олох бииргэ олорон ол дьону кытта чэйдээбит курдук кэпсиидиилэр этэ. Туотта бары туон кыһын барытын олох дьоннор ол сөҕүөхтэрэ иннигинэн гынан ну кини оттон уостанан мин өйдүүбүнэн ханнык баҕарар туохтарга хиддэҕин барытын билэр. Ти общениета да бэх онардан хантын билэр ми бээн дөҕөбүн. Егор Григорьевич, махтал. Ол үчүгүйдү астын. Билигин биһиги алгыы тохтулгарыбыт ол кэттэн эпиргер келдик. Күндү көрөрсөрбүт тохтобул кэнниттэн эпиргэ эргиллэбит, биэрибитин сэргээн салгыы ырааппакка тэбэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Баһылы Харысхал үтэрсибит сүрэхтэр диэн сэһэнигэр олоҕуран киинэ сценарийын суруйан турар. Ити киинэни устуу туһунан анаан аһаҕыҥ эрэ диэн ыйытыы туруорабын Никита Никитич, пожалуйста. Мен Баһылай Гуровичтин бэрт кылгас кэмҥэ билсэн үлэлээн хамнаан аастыбыт. Чалха баайаллар астылар. Вот. Аан бастаан була мен кини аҕа диэн сэһэнинэн устаһатаабытым. Төрүт пачча, конечно, хуох. Ону тахайдары тохтоон албыппыт. Ону буоллаҕына Бэстээххэ паромҥа аан бастаан мен кини кэпсэппитим. Оны кини чэ даже даже алгыы оҥоруохха эбит диэн. Онтон дьэ бу Анатолий Павлович им буоламмыт икки 14 сыллаах эбитэ буолуо. Бүтэрсибит сүрэхтэр диэн кини дойдутугар Аммаҕа бараммыт өнтөх айатын, туох барыты кирдэрин, үчүгэй баатык Баҕада сэһэнинэн. Устан кэлбиппит. Онтон буоллаҕына, онтон Тыгын Дархан хаалыммыта. Тыгын Дархаҥҥа буоллаҕына, Баһылай ити эбии кэлин мин эбэм биэрэр диалогтарбын барытын кини редакциялаан, уустаан-ураннаан, ону холобура ньучча сценариһа, ону мин ньуччаҕа ол киһи ньуччалыы суруйар, ол ньуччалыы суруйар мин буллан суолтатын эрэ этэбин. Ол ону оло барытын ити Дыгын Дархан киинэҕэ кини тыла уонна Далан тыла текстэ. То онно сылдьан Баһылай Егорович диэн Андьаа Чалкай ынырык олоҕу таптыыр, сахатын наһаа таптыыр киһи этэ. Ону буоллаҕына мин ити Наталья Ивановна Тыаллыын кэпсэтии диэн кинигэтигэр ахтыытыннар аныыбын. Улуу сылгыһыт диэн. Кини аҕалара сылгыһыт ветеринар буолан Ордээттэн онно сыстыҕас эбит, онно ити тураҕа син диэн элбэх сэһэннэрэ, кэпсээннэрэ бааллар. Оннуттан Наталья Ивановна эппитин курдук биһи бары махтаныах тустаахпыт. Улуу сылгыһыппытыгар кини үөрдэриттэн тэйэн хаалбыт, үүрүллүбүт иһин дьону барытын биир үөргэ түмэн бу сахатын дьонугар хаһан даҕаны оҥоһуллубатах улахан кылаат киллэрбит киһи буолар. Ол үчүгэтэн турбут. Ити сүтэр сүрэхтэр тустарынан Антон Павлович иһитэрэн биэрдэргин. Сүтэрсибит сүрэхтэр. Сүтэрсибит сүрэхтэр. Ити кини буолбут туга табаарын табаарын туонноруйбута. Мин кини хайда драматург буолбутун этиэхпин баар. Аҕа сыллаахха бу Кыайыы 35 сылыгар анан конкурс биллэрбиттэрэ. Драмаҕа. Это бу именно бу военный тема кыайыы диэмэтик. Отырон боллоҕуна Баһылайдын биһиги ылынан ыал ылынан куруук маннык биир бырааһынньыкка кинилэргэ биир бырааһынньыкка маннык ыллыбыт. Арай биирдэ олорон онно миэхэ Попов сержант диэн сэһэнин ахтарда. Онтуту хайда ары наһаа бу биһиги театрбытыгар туруон сөп пьеса курдук эбитэ. Бэти пьеса курдук. Агытаа төстүбүт давай Баска дьэ манан манан туохта пьесата оруй диэн буолла. Биир ыйынан суруйан бүтэрбитэ. Онно дьаан бастаан харысхал диэн ааттаммыта. Ону туран буоллаҕына, ол игэр элбэх нюанстар бааллар кыайан таххабакка дьэ сүүрүү-көтүү бөҕө итиннэ барар манна кэлэр. Чоттон син туохтанна пьеса уһурулунна, конверга уллан баран бэрилиннэ. Ону комиссия бары улахан баай туохтар кыттыбыттар драматурдар онно хабыа бэйэн курдук улахан дьоннор буоллаҕа дии. Кэминьукулай хабыа. Онно туран буоллаҕына бастакы миэстэни кимиэ да биэрбэттэр. Иккис миэстэни туран буоллаҕына Харысхал диэн. Уонна сержант, сержант Попов диэн. Дьэ, Дьэ туран буолла бу арааһа бу сэриигэ өллүбүт киһи буолуохтаах. Маннык бу маннык суруйар киһи хайаан даҕаны бу сэрии бутугун барытын көрбүт, барытын туохтаабыт киһи, сэриини ааспыт киһи маннык суруйуон сөп диэннэр иккис миэстэни биэрэллэр. Онтон пакет аспыттара туран буоллаҕына, кым хагас харыспыт диэнэ, ким Баһылай, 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 Василий Васильевич. Во, Харысхал бет Василий Васильевич. Вот ити аан бастаан туох буолута, драматург буолута. Сөптө. Онтон туран буоллаҕына, 1909 сыллаахха туран буоллаҕына кимнэр кими бу маньяттаах туохтара ярмаркатын жа тугун ырыынагын аспыт уолаттар туран буллаҕына кэлэ ырыттылар дьэ биһиги бу маньяттаах туохта астыбыт кини туһунан биллэрэн эрэбит эһиги театргыт манна айымньы уруйуоха наада диэн ордук оччо күүстээх буолуо диэн драматург наада диэтилэр ээ мен сыра толкуйдаах харысхал диэтим Баһылайбар звоню мыгынным ону Баһылай оо дьэ бэрт эбит диэн хасыныгар туран буолланы ыркон Маньяттаах ырыынак Саха театрына Харысхал Баһылайап көрсөн илии тутуһуу буолла ону Баһылай сразу эттэ мин туран билин хайдах даҕаны бу наһаа биллибэт туох материал ол быһыытынан миэхэ бириэмэтэ аҕалыҥ кырата үс сыл бириэмэтэ аҕалыҥ уонна мин туох баар бар архыыбы бартын кэрийиэхтээхпин диэн. Оны эһиги туохтуур буоллаххытына, поддержкалыы буоллаххытына, үбүнэн харчынан хааччыйар буоллаххытына, мин манньаттаах буолан туһунан тугу эйиэхэ айымны уһуруйан биэриэм диэн. О, сөп бөҕө диэтилэр. Онно Федор эптиэн, Еремеев диэн, эптуа, дьэ булаттар дьикинэһэ иллаллар буолла. Дьэ инньэ гынан Баһылайыҥ туран буоллаҕына аан дойдуну кэрийэ барар. Туох баар бары архыыбы бартыгар ыһыллар эбит. Бу эмиграция киэнэ, НКВД киэнэ, аны туран буоллаҕына бу тас дойдуларга Кытайга барар, кимиэхэ барар, Америкаҕа барар. Америкаҕа араа бу Советскай да Союзтан сөп Центральное разведывательное управление тугар архыыбыгар киирбит киһи уох буолуохтаах. Аҕа сириттэн олох уох буоллаах. Ону ким Сэмэн Назаров Семен Николаевич онно Москваҕа үлэлиир этэ. Улахан тэрилтэ кининэн чирэчэ ол баран туох баар бар архыыбы бартын кэрийэн түөрт сылынан Маньяттаах уола этэ эргиллиэм хайаан диэн испэктээкил суруллар. Дьэ онтон саҕаламмыта Баһылай дьиҥнээх суола иһэ. Ох туох бар ол өллөн туран били ити туох бартын кэрийдэҕэ дии. Бары бары ити Соловки буоллун, Ленинград буоллун, Москва буоллун, ким Хабаровскай, ким Владивосток, ону кытта ити тас дойдулар Финляндия, Кытай, Япония, эбит туох бара быһыллан дьэ ынырыктаах архыыбаҕалар. Ол архыыбыгар олоҕуран дьэ ким ким туран Гаврил Васильевич Никифоров туһунан бастакы айымньыта. Дьонтон дьэ аргыай кэрдиистэнэн тугар тылы барар. Онтон бүтэһик аймыта турамын тэпсиллибэт үтүө аат диэн. Ону хуруйа ыллан туран буоллаҕына, о дьоло хайдара буоллум дьоло кыайан куру кини бүтэһэр кэлэ майгынаан алааччы финалыгар. Ча кыайан тахсымаары гынна туу гынабын диэтэ. Ровно союзка туран буоллаҕына туох бэриллэн турар конкурс. Вася, давай! Олох онум кэбис уонна туохта пьесата хоруйоҕус диэт. Уу, тугуруйан үтэ миэхэ биир кыра материаллаах мон тукпу суруйуом диэтэ. Уон хонугунан пьесатын хоруйан таһаарбыт ол бу киинэ буолбут. Уонна дьэ, онно били киһи туоҕа атын атын направлениеҕа баран тугу эрэ гыннаҕына туга өйөөн аатарыллан кэлэр. Дьэ иннигинэн тэпсиллибэт үтүө ат до конца уруллубута холобур пьеса быһыытынан. Ол быыһыгар уон хонук иһэр бу бу туох диэн победить или умереть диэн айымтахан кэлбит. Онон барда бу историялаахтар. Аа интириэһинэй. Интириэһинэй. Онон инник кэпсээн тэһиттэх холура турурумут сыалын-соругун били чахчы түмүгэр дылы тиэрдэр уонна таһымнаахтык оҥорор үтүө хаачыстыбалаах. Бу Анатолий Павлович архыыпка үлэлээбитэ диир биир түгэни кэпсиэм. 2000 сыллаахха Штыров президент дьаһалынан бөлөх тэриллэн Джуно куоракка, ити Аляска киин куоратыгар онно баар Михаил Зинович Винокуров диэн бу Дьокуускай куоракка төрөөбүт, үөскээбит киһи үйэтин тухары Америкаҕа олорон Конгресс библиотекатыгар үлэлээбит киһи архыыба онно сытары этэ. Дьэ онно бардыбыт ким Национальная библиотека дириэктэрэ Самсонова Валентина Андреевна салайар этэ. Уонна ынтах Аляскаҕа буоллаҕына Анастасия Николаевна Божедонова Хотугу форум секретариатыгар үлэлиир этэ. Онон барыта туох да үчүгэй баатык биһи онно үлэлээбиппит. Ол үлэлии олорон буоллаҕына арай ким Вася. Хаһыытыы түстэ. Ото биһи бары билэбит, Алясканы 1967 сыллаахха атылаатахтара дии. Ону буоллаҕына киһи маны көрөн олор. Тый да, бу Эловой диэн арыыны атылаабатахтар дии. Диэтэ. Аха. Биһи бары хоо диэммит. Аха. Онно биһиэхэ Степанова диэн ол онтах Аляскаҕа көһөн тиийбит нуучча дьахтара баар этэ, ону сыһыарбыттар, ол сүүрэн кэллэ, сүүрэн кэлэн кумаахыны ылла уонна оннук туохха библиотека үлэһиттэригэр бараан. Ону ким хаҥарбаккабын эрэ, копиялаан ылбытым буоллар диэн сымыһаҕын быһатыра. Ону эрэйдэнэр эрэйдэнэр этэ эптэ. О еловой арыыны атылаабатахтар диэн ол аата. Туох Аха Россия кэнэ диэн. Кадьяк арыытын истэмэтигэр киирэ. Ону булан ылан. Булуну ылан баран ыһыктан турар. Дьэ. Бүгүн биһиэхэ Баһылай Гурьевич сиэнэ бар. Онус класс айыы кыһатын үөрэнээччитэ Александр Докторов. Үтүө эһэҥ үтүө мөссүөнэ айа холобура кини кытта сыһыанаҥ алтыһыыҥ. Эһэ атаа уола. Хаамай таах. Мен кинини бастан туран тыныгыл киһини курдук өйдүүбүллаам де. Аға эһэ курдук. Деда диибин өйдүүбүн. Эби нарт холобур балыкты хеддер этим. Биир инник үчүй туппут дьарыкпыт этэ. Күөгүлээн, спиннингнаан даҕаны олох доҕордуу курдук онно хеддер этибит. Онно ханаар ол бараары тураммыт хайыр этэ. То жүдү хеддеринибит товарищ диир Товарищтар баппатта. Ини диирин өйдүүбүн. Мен хылайбытты хастынан дии буллаа хыры товарищтар бутта. Товарищтар товарищтар дүү. Туох кэпсээн хайык кэпсиэх баарым. Басты хордоҥмут хордоҥ тутугун. Мен туохха Покровскайга ким эһэн таһааран кэтэрэ холбоһоммут туохха арыыга барбыппыт. Бу тураллар. Басты көрдүм. Олох киһим айманан олох хайыр бардыбыт бардыбыт Саша олох онно күүтэллэ биһини диэн хэп бардыбыт хомунаммыт тиийэбит моторка олордубут арыыга тиийдибит малбытын хайаатыбыт бырахтыбыт хэп балта киирэн барабыт ону хабыллыбыт буллаады түргэнник барыта барыта кэннээх кэтиистээх булан Билигин тохтобулга барыахпыт. Ол кэтэ салгыы баһаастанаҕын хитэрэн биэрэр диэн ыҥырабын. Билигин тохтобул күнү тоҕот. Баһылай Харысхал суруйуутунан Туундара үрүҥ аанньала диэн киинэ, итиэннэ Баһылай Гурьевич Васильев Харысхал кини айар үлэтин, тус олоҕун туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр олох үһүгэр биһиги кэпсэтэбит. Реклама барыы ханнигэр кини сиэнэ биһиэхэ эһэтин туһунан кэпсии олорбут реклама кэлэн быһан биспитэ. Баһылыста иһитэрэн биэр. Ол кэпсээмин алгым ди. Олох айманан тиийдибит. Русскайга туппутун малбытын бырахтыбыт, балыкты бардыбыт. Ону балыкпыт туппа бэйэтэ биллэрэн сылдьар. Аан хабылларын билбэт буллаанды. Ону мен кыра оҕо буоламмын эһээбэт таахтааммын хаан хабыллары ини Ону хайыр буллаанды. Та, ладно, күндүк хайдах буоларынан испиинегин турабын, табыллыбат, кэлбэт балык. Ону эмискэтче тугар тардаллар, ону мен туох тиийин. Та эми окка кайтара алды баһалаах маска. Илинне, ону хомойдум аҕай. Ону тардабын, тардабын, ону эмискэтче өссө биирдэ тардан ылар. Тугум ону Оо, деда, тура каптым быһалаах, хаһытыыбын. Кэл, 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 кэлиҥ, кэлиҥ, ыҥырабын, ыҥырабын. Ону туохха биэрэккэ таһаарга көмөлөстүлэр, ону үөрүү бөҕөтө. Оо, кисиэним хордаҥы тутта, хайыр, туохтар таарыстыры хайыр, этэ. Ок, молодец, молодец, инник улахан туу хордаҥын олохпор Олоҕум тухары хаппатаҕым диир. Хаацка көрбүккүт ордоҥу миитээ да улахан үөрбүт эттэ. Бастыы тугун балын хатты. Туттан ол туох хордоҥ туһунан буһардыгыт туһунан ыйыппыттар. Хомойуох иһин хайаабыппыт тыыннаахтыы туохха Дьокуускайга дьаммыт буһарыахпыт диэн. Эбээн кэтлиэт буһаран биһиэхэ тонник ааты хайыы диэн. Оны онтукайбыт Хайатыбыт байдыбыт уонна туохха маска иҥнэрэстибит эп тугун ууга быраҕан баран. Онтук айбыт хасса да турабыт куота албыт. Золотая рыбка. Золотая рыбка. Ханаам түһэн ханааргаан туохха Сиҥнибит буолла, хаппы буолла. Онну онну ханааргаан тонну Покровскайга тиийэмин ох. Кэтиликкитин диэбэти. Кэтилиппитин диэбэтэхпит. Эрдэ кастах. Дьэ, суруйааччы 1979 сыллаахха оччолорго Молодежь Якутия хаһыат корреспонденты үлэлии сылдьан Анаабырга көтөн иһэн Өлөөҥҥө хаайтаран хаалбыттар. Манна буоллар Василий Гурьевич Өлөөн олохтооҕо Мария Афанасьевна Анисимова кэпсээнин истэр, ол кэнниттэн 37 сыл ааспытын кэннэ пьеса суруйар. Бу, дьэ, үрүҥ тундур үрүҥ аанньал диэн киинэҕэ киириэҕиҥ режиссер Александр Лукин бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Онуттан Баһылай Гурьевка эмиэ хайдах алтыспыккын билсиспиккин иһин туһунан. То бастатан туран, мин этиэхпин баҕарабын Баһылайга Василий Егоровичка олох махталым муҥура суох. Мин кинини олох манна кэттэххэ диэн кылгас кэмҥэ билсиһэн аастым. Гынан баран кини мин олохпор, мин дьиэ кэргэммэр олох чаҕылхайдык кэлэн барда диэхпин баҕарабын. Бэйэм кинини 2007 сыллаахтан көрөр этим. Биһиги ол хаҕына Тайна Чингисхана диэн киинэҕэ үлэлии сылдьаммын наар театрга биһиги базаламмыппыт үлэлиир этибит онно кэлэн барарын өйдүүбүн. Наар олох ханна эрэ ыксыы сылдьар папкалаах ол хаҕына өссө депутат этэ быһыылаах да. Олох наһаа наар ханна эрэ маннык туора оннук этэ быһыылаах. Вот туох эрэ туох оҥорбуттар. Онно олох Аха, олох просто аттыбынан маннык түргэнник астана тыалары маннык харизматынан эрэ маннык хайаан таарыйан ааһар этэ. Киһи хайдах эрэ чугаһыырын да куттанар киһи этэ. Наар олох кырдьык даҕаны таҥаһынан хабынан да көрдөххүнэ наар кожаннай туора пиджактаах, туора маннык киэпкэ кэтэһэрдэр туора олох көстөр этэ туора олох маннык улахан таһымнааҕа. Онтон чэ ол онно сылдьан ону туораттан эрэ көрөр буллаҕым дии. Наар ону мин өссө дорооболоһо атыыр этим быһыылаах. Мин здравствуйте диир этим олум олох фуф гынан наар ыксаан олох көрбөккө даҕаны ааһан хаалар этэ. Онтон дьэ бу маннык күүскэ билсиспит күннэрим диэн бу туохха Тыгын Дархан киинэҕэ үлэлии сылдьаммыт. Биһиги бу киинэҕэ биһиэхэ сценарийынан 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 үлэлээбитэ. Кини бу диалог диалогтары оҥорорго күүскэ үлэлэспитэ. Онтон мин иккис режиссер буоларын быһыытынан онно кинилиин олох күүскэ алтыһан үлэлээбит кэмнэрим буолар. Онтон биһиги элбэх сиргэ сылдьыбыппыт. Ол Амманнаан кини дьиэтигэр даачатыгар баран эмиэ кинилиин бииргэ хаста күнү быһа хонон үлэлээн турар дьоллоохпун. Кини бу маннык ол хаҕана роман суруйар роман романын суруйа сылдьар кэм этэ. Онно ол кини үлэлии сылдьар олох үлэлии олорор түгэнин көрөн ааспыт эмиэ дьоллоохпун. Сарсыарда туран ас астыы астыы ол тахсан ноутбугугар мин утуйа сатыыбын туохха съемкаҕа олох хойут кэлэбит булла. Олох хойут кэлэт эмиэ кыратык утуйа түһэн барымын бараары кынан бай киһим олох сарсыарда иһитин тыатан барар этэ. Атаҕын тыаһа, бастатан туран иһитин тыаһа, ол быһыгар өссө ноутбугугар кэлэн клавишын түс гынан тугар олох иһигин үһүгүн тыйбакка тур хасыр хайаккыны алта хаҕаны туран кэлэбин ону туран кэллэхпинэ наар ол остуолун наһаа үчүгэй күндү аһынан олох хайаан даҕаны күндү ас кинини мээнэ ол хааһы мээнэ хортуоску буолбатах кинини олох тухарыты биһи билигин кэпсэппит бэдэр этэ, да тайах этэ, да тулу хаһан даҕаны хаһан даҕаны боруобалаабатах даҕаны күндү астары ол кини дачатыгар. Кус хас балык арааһа. Суохтан да баар оҥорор. Наһаа чэдик алтыһан турардаахпын. Ону маннык тен этиэхпин баҕа кырдьык даҕаны типа Пантелеймон Пантелеймонович ханаан ааспытын курдук кини бу чинчийээччи исследователь диэххэйин. Хас хас биирдии айымньыта, хас биирдии тон ити бу били кэпсэтэр буоллахпыт алтыһар кэммитигэр хас биирдии ити кини айар үлэтэ киниэхэ били мээнэ бу халгынтан эрэ буолбакка кини кырдьык үөрэтэн дьиҥнээхтии олоххо буолбут түбэлтэтин уонна бу нууччалыы эттэххинэ бэйэтэ өтө бу наблюдение били бэйэтэ хаһан эрэ эдэр сылдьан ханна эрэ көрөн ааспыт билбит темаларын кини бу айымньы оҥорон таһаарар. Ол курдук оттон бу кэнники кэмнэргэ эмиэ наһаа үчүгэй кылгас кэпсээннэри суруйар буолбута дии. Ол ону бу маннык өссө хаһан даҕаны бүтүө суоҕа диэммин астына астына ону баҕас олох биир тыынынан астына астына ааҕар этим. Сөп, онтон бу ол Тыгын Дархан үлэлии сылдьаммыт биһиэхэ бу ол пьесатын кытары билсиһиннэрбитэ. Онно дьэ бу «Победитель умереть» диэн, ол аата «Out Venture, Out Mori» диэн ааттаах онтуката өссө латынскайдыы «Победить или умереть» диэн. Ол пьесатын экранизациятыгар оттон миэхэ улахан чиэс буолар. Ол инни курдук норуот суруйааччытын айымньытынан бу маннык курдук үлэлэһэн. Бастатан бастакынан бастаан аккаастыы сатаабытым. Бастаан Никитини эн эн туохтаабытын? Никитаҕа биэрэлим. Никитэлиин кэпсэтэн, Никитэлиин иккиэн быһааран. Тыгындархан адьаһа туох буолла, хаама үгэнэ. Үгэнэ, үлэ үгэнэ. Үлэм балла хөбөлөһөн бара, аны наһаа хайыр этэ. Аны мен хандан ара Эн да эн диидэ. Аны наһаа наһаа ыксыыр этэ, эпти. Туох да ыксыыгын. Оны эппитэ, ол олох туох чэ олох кэм олох туох кэм кэрди олох туох диир. Онон чэ кытаат эрэ диэн көрдөспүтэ. Ол иһин толкуйдаан толкуйдаан баран бу Саша баран соны Саша устуон наада диэммит. Саша. Оттон хата Арак сирете. Никита Никитичка махтал. Кэннигин ааксыр. Тиэтэйэр, тиэтэйэр. Тиэтэйэр этэ, жахан тиэтэйэр этэ, уонна ити ити белый ангел кэлэ кэлэ күнэ ону звони гынар кэпсэтэр онтон толкуйданнаҕым да. Билигин ити киинэ киириэхин биһиги бу ол киинэ устуу түгэннэриттэн видеоны көрдөрүөххэ. Предсъемочная трапеза съемочной группы. Много мяса. Ары тотон тиеме хороор таабатаппыт. Баһыктаахын да ким оҕоруй? Туллубатах. Астыгыл холбоһон били сыбай булах кыыс диэн курдук. Субураан тыттырам хабаата. Бу тирилери тиер булан. Тирилери тиер була тыттырмы хада. Так беттээхэй. Внесли свой вклад в историю развития родного района и очень Хака иригер биир улахан суруйааччынан ааҕабын Харысхал Василий Егорович. Кини бу именно историяны көрөн, бэлиэтээн бу урукку сыллардааҕыны хостоон таһааран бу киинэни уста сылдьабыт. Христофор! Христофор убежал. Христофор! Абрияттар интегрен кимни кэпсэтибитий? Абрияттар тустан холобура ким Варвара Васильевна иһин билэр буолла дии. Онно ыйыталаһан холобура. Ээ ол удаан хайдах ханна сылдьыллан эбитэ буолуо. Потом они второй вылетает, я третья сюда обратно. Здравствуйте. Привет, Полина. Ну как? На родине твоей. Моей? Отлично. Отлично. Отлично, отлично. Как, Закончили вот. Как настроение? Ити курдук үрүҥ туундур үрүҥ аанньала диэн киинэ Өлөөҥҥө устуу түгэннэриттэн биһиги көрдөрөн аастыбыт. Отоння Александр Степанович эмиэ көстөн ааста дии. Кини оттон биллэн турар эмиэ бу киинэ уһултуутугар сүҥкэҥ кылааттаах ыҥырыыны олохтоох киһи буолар буллаат. Сөп, ото биһиги бу киинэни 2017 сыллаахтан оҥорон хаҕалаатахпыт дии. Ол ол кэмҥэ бу Харысхалдыын олох наһаа үчүгэйдик билсиһэн, алтыһан, этэргэ дылы бу кини Харысхал киинэтэ буолар бу киинэ. То этэргин уопсанан тэрийээһинигэр даҕаны, кэпсэтиитигэр даҕаны, Усанан бараммыт ол Сааскылаахха тиийэ, Өлөөҥҥө тиийэ, Хабаровскайга тиийэ сылдьарбытыгар улахан экспедицияларбытыгар кини наар бэйэтэ тэрийэн, бэйэтэ илэ бэйэтэ баар буолан, отон дьону эргини арыйан наһаа үчүгдүк олох умнуллубат күннэр ааспыттара. Ону хаддаар это бу кэлээр туран ити видеоны монтажтыырбар баһылайы көрүт көрдүү хатыгын буллаа. Ити бэйэм устубут кыра видеолар бар. Интэриэһинэй диэн наар хаддаар туохпар олох наар кадр кэннигэр сылдьар. Били ол хахына онтон кэнники кэпсэнэбин. Таах себе наар харысхал уста сылдьыбаккабын диэн. Бу ити монтажтыларыммын. Онтон кырдьык Манна көрдөөн көрдөххүнэ, ынырык элэккэй, чэпчэки гынан баран, ол иһигэр олох мындыр, эһээлии мындыр. Туох баар кини туппута барыта тупсан иһэрэ, ылсыбыта ыпсан иһэрэ, санаабыт санаата ситэн иһэрэ диэн олох кырдьык даҕаны киһи наһаа сөҕө-махтайар диэхпин баҕарабын. Онтон оннуттан бу киинэ премьератыгар Кини дьиҥэр оттон бииргэ туруохтаах этибит буолла. Кини кини өрөгөйдүөхтээх этэ. Харысхал олох үөрүөхтээх көтүөхтээх этэ. Гынан баран антон кыратык чэпчэтэ таарыйа этиэхпин баҕарабын. Биһиги бу киинэни бастакы бу улахан варианын бүтэрэн бараммыт бу киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар биһиги бу пандемияттан сылтаан прокакка тахсыбакка турбута. Кини бүтэһик вариант монтааһын кини бэйэтэ көрөн турардаах, эмиэ киинэни көрбүтэ, сүрдээҕин астыммыта. Биһиги ол киинэни мин хаҥа дьылын иннинэ бүтэрбитим. Баһылайдааҕы ыҥыран баран бэйэбит кыра эйгэбитигэр бэйэбит көрдүбүт, киинэбитин кини астынна. Онтон эмиэ кинини кининин курдук били Хасын диэбит курдук. Бүттэ, бу күннэргэ өйүүн хасын бардыбыт Өлөөҥҥө көрдөрө диэн. Ону эс тохтоон эрэ хаҥа дьыл чэ хаҥа дьыллаан баран барыахпыт диэн. Ол хаҥа дьыллаатыбыт, отут биирискэ хаҥа дьылын ыллыбыт. Уонна хаһыска этэй? Иккискэ да үһүскэ да олох ыллыбыт то массыынабытыгар олордубут даҕаны хамаандабытынан ылан Өлөөҥҥө массыынанан ылан түүнээ истибит. Онно кэлэммит Төрдүө буолан барбыппыт аха УАЗигынан. Онно тиийдибит, дьоммут эми өлөөннөр бүт даҕаны соһуйа түстүлэр. Хайа бу хайдах биһи премьералыы кэллибит. Биһи киинэбитин көрдөрө кэллибит. Оны тохтоон наһаа премьера диэмиэххэйиҥ диэн закрытый показ диэн диэххэйиҥ. Оннук ааттыы оҕустубут түргэн баатык онно чэ Оны хабыс саҥа биле туохтара. Оруобуна культурный центр. Культурный центр. Илкит культурный центр биир таас олох дьиэ киэркэйэн арыллыытыгар онно тиийэн кыттыыны ыллыбыт. Онно Илкит ол культурный этнокультурный центрдарыгар бэйэтэ кинотеатрдаах, онно хамы бастакыннан көстүбүт киинэ бу биһиги киинэбит үрүҥ тундра үрүҥ аанньалар буолар. Онно баҕас кэлэн биддери көрдөрүөхтээх этибит. Кэлэн киһи бөҕөтө муһунна кэтэһэр эрдэр киһи элбэх буоллаҕа дьэ өлөөннөр. Кыттыыны ылбыт дьоннор. Просто зал олох ыбытчары тобус толору. Айсен Сергеевич кэлэһэртэ Николаев эмиэ роликпытын көрдө, наһаа чөдүк кэпсэттилэр. Онтон ол дьэ киинэбитин көрдөрдүбүт. Дьон олох өп буолбат. Эссе көрдөрүн диэн буолла. Дьэ ол күҥҥэ иккитэ үстэ көрдөрдүбүт. Биир күн үстэ көрдөрдө, онон хөп буолбатылар хасын эмиэ көрдөрүн диэн буолла. Хассыҥҥытыгар эмиэ көрдөрдүбүт. Хассыҥҥытыгар эмиэ иккитэ көрдү. Дьэ просто тохтобула суох киинэбит маны. Ол тухары зал зала олохтобус толору дьон били кыттыбыт дьон кэлэн хаһыста үстэ түөттэ көрбүт дьоннор бааллар. Онно баҕас ким бу манна хаамыт үөрэрим диэн харысхал тугун ылбыта. Дьон махталын махталын ылбыта. Дьон махталын ылбыта. Биһиги гостиница билгэ түстэхпит. Ол күн тухары, икки күн тухары гостиница, ол онно өлөөҥө сылдьыахпыт тухары гостиницаҕа көрсүбэтэҕим даҕаны. Киһи олох туохтан тахсар, ол кинотеатртан таҕыста даҕаны, дьэ онно бүттэ. Ол дьаһыкка. Степан Ефремович ону сөдү көдүү. Олох дьон бөҕөтө махтайан. Иккис көрдөрүүгэ мин туохха таһырдьа таххадым коридор твоега. Ону тапан көрдөхпүн дьоннор тахаллар. Оны этэбин кинер тулуттан. Оо, дьэ киинэбитин сөбүлээтилэр быылаах. Онтон биир туол ааһан иһэн этэр. Да, эһин аһа куһаҕан дьонноргут. Хайтук буолла диибин. Киһини ытатаҕат солох. Кыйан туттумматым ытаатым. Онто өйдөөн көрдүм тахханнар били кистээннэр тахханнар ытыыллар эбит. Хото дьоно булла. Хото дьоно туохтара харахтарын уута наһаа көрдөрөллөр. Вот эти сүрүн артыска талыытын бу туосана бу устуу учааһын хас хыл улуу үс аҥаар хыл этэ да? Үс аҥаар хыл. Үс аҥаар. Киинэ хас жыл кэм ойууланар осанан бу оннуттан Өлөөнтөн Дьилиҥнэ 300 километр курдук. 300 километр. Инне холобура айан өттүгэр, барыы кэлии өттүн оксана устуу эйгэтин таарыйан кэпсээтэххинэ. То биһиги бу киинэбитигэр хэтте улахан экспедиция буолбута. Ол экспедицияларга барытыгар Баһылай Егорович сылдьыспыта, тэрийсибитэ. Ото бүтэһигэр онно олох күүскэ туох диэххэ киинэбитигэр хас ханнык баҕар туох бар дьыллар көстөллөр. Саас да бар, күһүн да бар, кыһын да бар. Биһиги Баһылай Егоровичтын өссө сааскылаахха тундраҕа тундра тыллыытыгар тиийэ дьубуппут. Тундра тыллыытын көрөөрү тиийбиппит контракт контран кесүй. Оттон кыратык көрбүппүт. Бүтэһигин кутургун көрөн хаалбыппыт. Ону үчүгэй бай түгэн баар этэ. Ону биле Хим кырты қойтатақпыт деп, хеми туохтар массыынанан удачныйга дылы тиийэбит, удачныйтан бүттүлүттэнэбит, онтон өссө ол тундраға дылы вездеходунан тугунан дьэ оннан кырдьык ыарахан айан этэ. Ол тухары Баһылай Егоров сылдьар. Ону ол этэргэ дылы тундра тыллыытын бар көрө баран иһэбит, онтукабыт буоллаҕына тыллан уже кыратык хин онон манан баалла сибэккилэрэ. Дьэ ону хайдах ханаабыт иһин түһэн хаалла. Кынан баран ким оттуга көһүннэ эмиэ Баһылай Егорович туга. Ылан Отар кэлин манна били съемочный группа булла. Кэлин кэлин каян диди оны хебеккилер тундра хебеккилер маны кып-кыра хебеккилер. Онтуктары бартын үргән кидди. Онда же кадр бутыгар хебеккил ордору. Кадр бутун огорору. Же бир маннык туокка агаяк икки керек киле туокка тундраны бартын каматлы хиден хебеккилерин үргән. Маннык кэле ишө батык кайм. Ол Баһылай Егорович туга. Идеята оны кине битигер эми ол тундра хебеккилере кирбиттере. Оттон актрисабытын иин көрдүүргэ уопсайынан дьону талдыытыгар, кастинг оҥорорбутугар эмиэ оттон күүскэ Баһылай Егорович үлэлэһэн турардаах. Главный героинябытын кытары сүрүн ролга оонньообут кыыспытын наһаа өр көрдөөбүппүт. Олох Хабаровскай Хабаровскайга бара сылдьыбыппыт. Онтон манна кэлэн көрдүү сатаан туох бар кастинг бөҕөтүн оҥорон бараммыт. Оннооҕор биирдэ эмиэ соһутан турардаах Баһылай Егорович. Саша, Москваҕа сылдьабын. Эн манна кэлиэххин наада. Манна актриса көрдүбүттин. Хата, көһөп, оттон хаһан хасын. Эмиэ, эмиэ олох кинини онну курдук. Кинини билэбин. Оттон мин это үөрэ көтөрө буоллаҕа дии. Москва диэбиттэр кэл манна гостиница бар, туох көмөлөһүөҕэ, постоянное представительство. Мин эмиэ өрт буолбакка ыллым даҕаны Баһылайга көтөн тиийдим, онно киһим олох эмиэ это бэйэтэ үлэтинэн сылдьар быһыылаах. Тугар докуменнары үөрэтэ сылдьар. Ол быһыгар ол актриса киинэтин эмиэ толкуйдуу сылдьар. Кыыспытын булуохпутун наада. Онно постоянное представительство мин ылан олордон кэбистилэр. Онно де объявление бөҕөтүн биэрдилэр. Дьэ олох асыңытыгар олох просто актриса бөҕөтө билигин көрдөхпүнэ билигин көрдөхпүнэ блин олох эти российскай федеральнай каналларга көстөр ин актрисалар кэлэ сылдьыбыттар эбит. Ону билбэккэ мин тэмин нэһиилэ хайаан наһаа элбэх улахан бааза оҥордубут гынан баран ол Баһылайга көрдөрө сатыыбын. Бу бу маннык киһи кэлэһэр оннук киһи. Аны хайдар эмиэ барыта эмиэ да мин ылыныахтаахпын да кини ылыныахтаах хайдар да мин буолла Баһылайга кини сөбүлэҥин лаһатыыбын. Кини буоллаҕына улаханнык хайаабат. Онтон дьэ үчүгэй баатык манна бэйэбит сирбитигэр диэбиккэ дылы Дьокуускай куоракка Арктическай государственный университекка иккис курска үөрэнэ сылдьар Анастасия Короленко диэн көстөн кэллэ. Олох алҕас диэбиккэ дылы. Бэйэтэ ол хаҕына биһи көрдүүрбүтүгэр саха өйдүүк быһылаах. Биһи мин агикигэ им барһартаҕым дии. Олох көстүбэтэҕэ. Онтон дэ тиийэн кэллэ. Киминэн эрэ киминэн эрэ булларан. Биһи ровно Тыгын Дарханы Никита Никентьевичтин уста сылдьабыт. Ол устаһартахпытына устуубутугар тиийэн кэлэн ол Никита Никентьевичка өссө биирдэ махтаныахпын баҕарабын. Съемкатын махтан съемкатын тохтотон ол туох съемка быыһыгар съемка кэмигэр биһиги өссө ол үрүҥ аанньалы Баһылайдыын ураһаҕа киллэрэ-киллэрэ кастиҥныы буллаа дии. Ол көһүү көрөбүт. Онтон От эти устугу холобура көрдөхпүтүнэ Өлөөн дьоно кыттыыны ыллахтара ди. Ити холобура олохтоох дьон онуттан Өлөөн улууһа холобура бу көмөтө, өҥөтө. Сөп, оттон мен оттон улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Өлөөн улууһун олохтоохторугар уонна чуолаан Александр Степанович Иванов. дьонугар эргэтигэр, оннуттан Александр Степанович Иванов биһиги кэккэбититтэн эмиэ барбыта, эмиэ киинэ уһуллаһыртаҕына. Харысхал иннинэ биир эрэ сыл иннинэ кини сүрэҕэ баран хаалбыта. Оны кини туга ирдэбилэтэ Александр Степанович ол эмиэ кини аһаҕалааһыны буллаҕа дии. Пьесаны көрөн баран Победитель или умереть пьесатын көрөн баран Александр Степанович Иванов ол Баһылайдыын кэпсэтэн бараннар иккиэн бастаан ол илии тутуһаннар бу испиктээкили хайаан даҕаны киэҥ эйгэҕэ киинэ оҥорон таһаарыахха экранизациялыахха диэн кинилэр иккиэн быһаарыммыт идеялара. Онтон ол Баһылайдыын кэпсэтэрбитигэр Бахамы бастаан Өлөөн улууһугар тиийэрбэр Баһылайдыын бараммыт биһиги ол Александр Степановичтыын билсэбин. Онон кини бу кини көрүүтүн, кини киинэни хайдах көрөрүн иһин барытын кинилиин кэпсэтэн барантан барыты былаан былааннаммыта уонна то киинэбит хайдах буолуохтааҕа иһин диэн онно хаам бастыы кэпсэтиибитигэр онно тахсыбыта. Уонна ирдэбилэ диэн Александр Степанович ирдэбилэ диэн туох этэ? Киинэ диэн иллюзия буолла дьигинэн. Киинэни баҕас ханна эрэ манна өрүс кытыытыгар да киирэн ураһалары тураран баран устуохха сөп этэ. Быдан аҕыйах хаччы баран аргына оччоҕуна биһиэхэ киинэ устааччыларга чэпчэки да буолуохтаах этэ. Холобур биһиги манна чугастыы куорат аттыгар уста сылдьаммыт биһиги ханнык баҕар театртан артыыһы аҕаламмыт, ханнык баҕар оруолга оонньотор гына Онтон холобур гынан баран ол Александр Степанович ирдэбилинэн биһи хайаан даҕаны Өлөөн улууһугар улууһугар уһуллуохтаах. Хайаан даҕаны бу остуоруйа Дьилиндэҕэ буолбута, Дьилиндэ эмиэ уһуллуохтаах. Уонна сүрүн оруолларга, бу иккис оруолларга дьоно эргэтэ массовкаҕа хайаан даҕаны Өлөөн улууһун дьоно уһуллуохтаахтар, Өлөөн дьонун дьонун улууһу олохтоохтор көстүөхтээхтэр диэн. Онтон биһиги биллэн турар бу киинэ уһуллуутун уопсанан сметатыгар күүскэ охсубут буолуохтаах. Туотарга сыалы экспедиция оҥорорбутугар биһиги онно бу 12 буолан съемочный группабыт тиийэригэр, аһыырыгар аһыырыгар, хоноругар, уопсанан тэрийиитигэр сүрдээх ыарахан этэ диэппин баҕарабын. Гынан баран биһиги отон үчүгэйдик уһуллубут бэккэ таһаардыбыт диэхпин баҕарабын. Мин ханаабар, мин тус бэйэм ханаам режиссер быһыытынан бу Александр Степанович санаата даҕаны, Баһылай Егорович санаата даҕаны бу киинэҕэ ситтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Баһылай Егорович Өлөөн дьонугар наар алдьархай махтанар этэ. Онно олус сөҕөр этэ. Хайдах курдук кинилэр ити ылынан киинэҕэ кыттыһаллара, үлэлииллэр активнайдык аһа. Туора олох туора турбаттар диир. Олох туора турбаттар. Оннук диэн наар ону кэпсиир этэ. Уонна хаалбыт бириэмэҕэ бу киинэ туһунан ханааны истиэххэ, онтон дьон сэргэ бу киинэни көрөн, көрөрүн курдук ыҥырыы курдук холобура. Киинэни көрөн тугу ылыныахтааҕый көрөөччү? Мин саҕалыым да, сүр киһи быһыытынан. Мин санаабар Уопсанан бу киинэ киинэ диэн уопсанан киһи чувстволара туохтар струна курдук. Уопсанан киһи арфа курдук. Холобур киинэн буоллаҕына инструмент. Ону билиҥҥи кэмҥэ бу киинэҕэ буоллаҕына мин бу уонна биһиги хамаандабыт бу киинэни устубут дьоннор бу аамай милосердие милосердие струнатын уонна бу самопожертвование самопожертвование милосердие уонна доброта струнатын таарыйаатаатыбыт. Онтукабыт буоллаҕына билиҥҥи олоххо наһаа туох буотах мээнэ оннук струна оонньоммот. Ол иһин ону киллэриммит бу киинэни көрдөххүтүнэ ол струнаҕыт оонньооҥҥут эһиги бу опыт ылаҕыт диэхпин баҕарабын. Уонна кэнники олоххутугар уопсанан бу оҕо да көрдөҕүнэ күнэҕэски да көлүөнэ бу киинэни көрдөҕүнэ бу кинилэргэ саҥа чувстволар уһуктан кэлиэхтээхтэр. Николай Николаевич. Отон туох булла дии бу дьахай улахан ис ис тутула үрдээх күүстээх киинэ таҕыста. Мин наһаа астынабын. Уонна бу саҥа кинигэ биир эмиэ сэргэх көстүү. Онно өссө биир таһымҥа тахсыы уонна ото бу аһаабыта диэн кинилэр били наһараах наһараах ити массыынанан кэлэллэр бараллар этэ. Вот уоннаттан Сашаны өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Саша бэйэ саамай эрэнэр режиссербут. Кэнэҕэски өссө улахан творческай үлэлэрэ баар буолуо диэн эрэнэбин. Бу киинэ биһигити туохпут буолла хаамайтон аан дойду таһымыгар тахсыбыт испиктээкил бахаарын хампа күөх кытылымы кытта хайдар маннык алтыһаллар. Онно туран буоллаҕына бу бу аҕыйах ахсааннаах омук тыыннаах буоларын туһугар бары сиэртибэ оҥороллор. Манна туран буолла бу эдэр баҕайы нуучча кыыһа омук эстибэтин туһугар бэйэтин сиэртибэлиир. Махтал бүгүн кэлэн үчүгэй баадык эргэһэспиккитигэр, атах сулурун кэпсэппиккитигэр. Күндү көрөөччүлэр, манан бириөтүн түктүүбүт, көрсүөххэ диэн.